siab kev thov Tswv na, peb mam kawm Vajtswv txoj lus. Hallelujah, los ntawm Tswv Yexus Khetos Naxales tus zoo kawg nkaus, kuv Txiv Vajtswv tus dawb huv tag li, ua tsaug rau koj lub sij hawm no tag nrho peb cov me nyuam uas yuav los txoov ua ke kawm koj txoj lus, koj foom koj hmoov rau peb sawv daws, koj txhawb peb lub zog thiab koj pab kom peb txawj to taub koj txoj lus ntawm no thiab kom peb txawj nkag siab koj txoj lus ntawm no es koj yuav muab sau hauv peb lub siab thiab yuav nyob rau hauv mus ib txhis. Peb los kawm koj txoj lus no kom peb loj hlob sab ntsuj plig sab nqaij tawv, peb txawj ua ib co me nyuam zoo kawg nkaus rau koj, peb txawj hlub koj, txawj ua koj tes dej tes hnuv thiab ua raws li koj lub siab nyiam. Ua tsaug koj, los ntawm Tswv Yexus lub npe uas kuv thov zoo kawg nkaus li, cia koj ib leeg tau koob meej tag nrho tib si. Ua tsaug koj Tswv Yexus, koj txoj lus ntawm no nws yog ib qho zoo kawg nkaus yuav los yug peb sab ntsuj plig kom loj hlob rau hauv koj. Los ntawm Tswv Yexus lub npe kuv thov, amen. Ces peb los kawm Vajtswv txoj lus tias tus ntseeg lub neej ua Vajtswv hauj lwm no na. Ces peb kawm txog qhov ntawm no, peb yuav ua hauj lwm rau hauv Vajtswv mas peb muaj ib co mas xav ua Vajtswv hauj lwm, tab sis ib co mas Vajtswv hu nws los nws tsis xav ua thiab no yog. Ces nws zoo li no na, ces peb yuav los kawm ua ke na. Ib chim ces muaj ib co Vajtswv txoj lus nyob hauv no, yog nej xav nyeem los tawm los nyeem los tau thiab. Ces cov ntawm no cov kuv sau xwb os. Peb yog ib tug ntseeg yuav ua Vajtswv tas hauj lwm, peb yuav tig los saib koj qhov koob hmoov ntawm sab ntsuj plig yog dab tsi. Yog koj tsis paub, ces koj lam tau lam ua tej zaum yuav ua rau koj qaug zog heev rau thaum koj ua mus txog ntawm ib nrab, yuav muaj ntau yam uas koj tsis xav ua thiab koj yuav muab tso tseg. Qhov zaum yuav ua rau koj tus kheej poob kev ntseeg thiab qaug zog, vim koj tsis nkag siab koj qhov khoom plig uas Vajtswv hu thiab xaiv koj los ua nws tes hauj lwm. Ces zoo nkaus li yog vim cas kuv hais no, txog ntawm ib nrab ntawd, rau qhov peb ua Vajtswv hauj lwm mas tej zaum lawv yuav xaiv koj los ua li 4 xyoos, 2 xyoos, 1 xyoos yog. Ces yog koj tsis paub koj lub hom phiaj es lawm koj ua koj ces lam tau lam los nkag rau hauv ua ces koj tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig tiag tiag los txhawb koj lub zog pab koj thiab koj tsis to taub Vajtswv txoj lus, koj tsuas lam mus ntawm neeg mus ua xwb no ces lawv koj ua koj xav txog lawv koj cia ua xwb no ces koj yuav qaug zog rau qhov thaum pib mas sawv daws sib haum xeeb na yog. Tab sis yus ua Vajtswv tes hauj lwm mus txog ntawm ib nrab ces muaj kev tsis sib nkag siab lauj, kev sib tawm tsam lauj, tsis ua nruj ua tsiv sib cav sib ceg lauj no ces yog yus tsis muaj Vajtswv tiag tiag nyob hauv yus, yus tsis paub lub hom phiaj yus ua ntawd no ces ua rau yus tu siab yus chim, yus tsis xav ua Vajtswv hauj lwm, yus cia li xav muab tso tseg no na. Ces yus xav tias tej no es kuv ua rau lawv, kuv pab lawv no, lawv tsis ua no kuv tsis kheev ua li, kuv tsis xav ua li os no na yog. Ces yus cia li tsis xav ua ces tej zaum tshawj los twb tsis tuaj ho hauj lwm los twb tsis kam tuaj tshwm tuaj ua ntxiv lawm thiab. Ces nws cia li khiav tawm ntawm tes hauj lwm ntawd mus no na. Ces yog ntawd mas kuv thiaj sau tias yog ntawd peb tsum saib zoo saib koj tes hauj lwm yog dab tsi, Vajtswv hu koj rau seem twg, yam koj ua ntawd koj paub tias yog koj ua rau Vajtswv lossis koj ua koj tus kheej lossis rau neeg xwb no na. Ces peb tsum xav zoo zoo seb tes hauj lwm Vajtswv muab rau yus yog tes zoo li cas no na. Theem ib, qhov kev kawm, qhov A ntawm no, peb los kawm txog nyob rau hauv Vajtswv txoj lus saib Tswv Yexus qhia li cas txog ua Vajtswv hauj lwm. Nyob rau ntawm no kev ntseeg siab rau kev ua hauj lwm zoo, kev ua Vajtswv hauj lwm yog dab tsi tiag? Vajtswv hauj lwm no na. Ces nyob rau hauv Malakaus tshooj 10 nqe 44 txog 45 nws hais tias, thiab nej yog leej twg xav ua tus thawj, nej cov yog leej twg xav ua tus thawj, tus ntawd yuav tsum ua sawv daws qhev no. Ces txhais tau tias yog koj yuav ua tus thawj no tsis yog dab tsi, tsis suav tau tias koj yog tus leader, tus thawj dab tsi. Yog koj xav kom ntuj ceeb tsheej yog koj tus thiab koj yuav los ua ib tug coj nyob rau hauv txoj kev ntseeg ntawd no na, mas koj yeej tsis yog yuav ua ib tug nai luag yuav teev tiam koj hwm koj li na. Tab sis koj yuav raug kev txom nyem os, koj yuav tau raug kev sim siab ntau yam mas koj yuav saib koj zoo ib yam li ib tug qhev xwb. Ua cas yus ua heev npaum no los yus tsis tau ib qho nyiaj li, yus ua heev npaum no los tsis muaj leej twg yuav saib yus kom muaj nuj nqis zoo nkaus nej pom cov thawj tej mas lawv sawv daws hwm lawv sawv daws ntshai. Tab sis yog koj los ua Vajtswv hauj lwm tiag tiag, koj yog ib tug leader nyob rau txoj kev cob qhia Vajtswv txoj lus sis hauv Vajtswv tiag mas yuav muaj neeg coob saib tsis taus koj tawm tsam koj, tab sis koj tseem txaus siab nim no pab tib neeg qhia rau lawv, cawm lawv kom lawv dim ntag no. Nws zoo li no, ces nws nyuaj nyuaj heev thaum peb los peb tsis to taub ces qhov zaum peb yeej tsis xav ua li no na, rau qhov yus ua Vajtswv hauj lwm no mas yeej tsis muaj leej twg yuav them ib thooj nyiaj rau yus, yus ua rawv xwb os, los ntawm yus lub peev xwm uas Vajtswv pub yus, Vajtswv hu yus, los ntawm yus tej kev txawj ntse uas Vajtswv pub rau yus, los ntawm yus lub sij hawm, los ntawm yus tus kheej ntawd nqis peev tag nrho ntag no. Nws zoo no nqe 45, txawm yog Neeg Leej Tub los nws tsis tau los kom leej twg tu nws, tiam sis nws los tu sawv daws thiab muab nws txoj sia los txhiv ntau leej no na. Ces tias txawm yog Tswv Yexus tias tseem yog Tswv Yexus kiag los nws los nws yeej tsis tau hais tias kom sawv daws niam hwm nws lauj, niam saib taus nws lauj, niam tias nws mas niam yog tus loj lauj, mas sawv daws niam uas yuav tsum nyob rau nws qab tswj hwm xwb, tab sis nws tsis ua ntawd, nws los ib tug qauv rau sawv daws kawm, ib tug qauv rau sawv daws pom tias nws hlub tib neeg, nws los pab tib neeg, los tso tib neeg dim no na. Txawm zoo ntawd los nws tseem txaus siab tiv tej kev txom nyem, muab nws tus kheej txoj sia coj los tuag thiv tib neeg coob leej ntau tus kom lawv dim tau mus rau hauv Vajtswv lossis ntawd ntag. Mas yog ntawd Tswv Yexus qhia tias nej los ua kuv tes hauj lwm nej tsum saib kuv tus qauv na, mas nej thiaj tau, nej ua tau ib tug thawj coj, rau qhov tias tus uas los ua Vajtswv tes hauj lwm tus qauv ntawm no tsis zoo neeg ntiaj teb tus no na. Ces thaum nej ua Vajtswv tes hauj lwm tiav ces nej yog ib tug tub txib nyob hauv ntuj ceeb tsheej lawm ces nej thiaj li dhau los ib tug thawj coj tiag tiag no na. Amen. Ua Vajtswv hauj lwm yog tshaj tawm txoj moo zoo kom mus thoob plaws lub ntiaj teb no no na. Ces yog ntawd mas nws tias ua Vajtswv tes hauj lwm ces yog tshaj tawm txoj moo zoo kom thoob plaws lub ntiaj teb yog. Ces peb yeej paub tias nyob rau Mathais tshooj 28 nqe 19 nqe 20 os, ces yog nej yog cov nej mus tshaj tawm txoj moo zoo thiab nej yuav los ua Vajtswv tes hauj lwm no ces nej tau kawm cov no los pab nej na. Es thaum nej los ua Vajtswv tes hauj lwm no ces nej thiaj tsis muaj kev tu siab rau lwm tus, yog thaum lawv saib tsis taus nej thiab lawv tsis ua haum nej lub siab lawm los nej thiaj tseem tuav rawv nej txoj kev ntseeg thiab nej tseem nyob rau hauv Vajtswv cov lus cob qhia ntawm no no na. Yog ntawd mas Tswv Yexus thiaj hais nyob rau Mathais tshooj 28 nqe 19 mas Tswv Yexus yeej hais nws cov thwj tim tias nej yuav tsum mus qhia txoj moo zoo thoob plaws lub ntiaj teb coj lawv los ntseeg kuv thiab ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum cob qhia lawv ib yam li kuv qhia nej ntag os no na. Nqe 20 mas tias kuv yuav nrog nraim nej nyob txog thaum ntiaj teb kawg li no na. Ces txhais tau tias txawm yog tias pes tsawg tiam tib neeg yuav tuag tas los ywj, tab sis Tswv Yexus tus ntsuj plig thiab Vajtswv no nws yeej tseem ua hauj lwm nrog neeg mus txog thaum Tswv Yexus rov qab los tswj kav lub ntiaj teb ntawm no no. Ces nws yeej ua hauj lwm li ntawd no na. Ces yuav tsum ua ib yam li kuv qhia nej lawm no na. Ces yog ntawd mas peb thiaj tsum tau kawm Tswv Yexus tus qauv, kawm nws cov thwj tim tus qauv, ces los ua raws li ntawd no ces nws thiaj yog Vajtswv lub hom phiaj no na. Ua Vajtswv hauj lwm yog ua rov rau Vajtswv thiab lwm tus no na. Ces peb ua Vajtswv hauj lwm tsis tias ua rau Vajtswv nkaus xwb, tab sis koj ua rau Vajtswv lawm ces Vajtswv kom koj ua no ces koj ua rau neeg los no na. Ib yam tias Vajtswv hu kuv los ua Vajtswv tes hauj lwm, nej pom kuv ua Vajtswv tes hauj lwm puas yog kuv ua rau Vajtswv? Kuv ua Vajtswv tes hauj lwm rau Vajtswv mas tab sis qhov tseeb tiag kuv ua rau tib neeg na. Koj pom, niaj hnub thov Vajtswv rau tib neeg, qhov zaum tsis tau noj tau haus los yeej tsis nco qab yuav hais tias tshaib plab li. Yus kawm Vajtswv txoj lus, nrhiav Vajtswv txoj lus los pab yus ua li cas kom cov ntseeg thiaj loj hlob rau hauv Vajtswv no ces yog yus los pab tib neeg lawm ces yus ua rau Vajtswv ntag no na. Amen. Ces yog ntawd nej ib tug mus nyeem nyob rau hauv Yauhas tshooj 5 nqe 19, ib tug nyeem rau hauv Kaulauxais tshooj 3 nqe 17 thiab nqe 23. Kuv xav tso no kom nej mus nthuav no yom. Es nej nthuav nej phau Bible na, nej phau Vaj Lug Kub lossis Vajtswv txoj lus ntawd es kom nej thiaj li, nej thiaj keej thiab na, nej thiaj keej. Thiab Yauhas tshooj 5 nqe 19. Kaulauxais tshooj 3 nqe 17 hais tias, kuv qhov no muaj tus 25 xwb. Kaulauxais tshooj 3 nqe 17. 17, 23. Ces ib tug npaj Yauhas tshooj 5 nqe hais tias, txhua yam kws nej ua, nej yuav tsum ua kom tsim nyog qhov uas nej yog cov ntseeg tus Tswv Yexus. Nej cov uas ntseeg Yexus, nej cia li ua Vajtswv tus uas yog peb Leej Txiv tsaug. Uas nqe 23 tias tas, txhua yam kws nej ua, nej yuav tsum rau siab ntso ua ib yam li nej ua rau Vajtswv, tsis yog nej ua rau tib neeg. Amen. Ces cov lus no mas nws hais no mas kom nej tsum nkag siab tias Ua cas peb ua rau Vajtswv peb ho ua rau neeg? Ua cas ib chim ho tias kom peb ua, kom peb nco ntsoov tias tsis ua rau neeg ua rau Vajtswv no na? Rau qhov koj ua rau Vajtswv ces koj yuav ua rau neeg los ces neeg yuav tsim txom koj, neeg tsis to taub koj yuav ua nruj ua tswv phem koj, tab sis koj nco ntsoov tias yam koj ua ntawd koj tsis hais tias lawv kom koj ua, tab sis koj Vajtswv hauj lwm ces koj yuav mus pab cov tib neeg ntawd ces koj yuav raug kev tsim txom raug kev sim siab. Luag yuav saib tsis taus koj los ywj, tab sis koj nco ntsoov tias koj ua rau Vajtswv xwb, ces Vajtswv yuav taug koj qab, Vajtswv yuav saib koj tes dej num koj ua ntawd, ces yog ntawd Vajtswv yuav yog tus los mus lav koj, koj tus kheej ntawd lawm na na. Ces kom yus tsum muaj txoj kev ntseeg ruaj khov no es thaum yus los ua Vajtswv hauj lwm rau tib neeg lawm, ces tib neeg yuav saib tsis taus yus los yuav thuam ntxub yus, yuav ua li cas los ywj, tab sis yog yus ua rau yus tus Vajtswv lawm, Vajtswv kom yus ua lawm no na, ces yus thiaj mus ua rau neeg lawm no na. Ces kom peb tsum kaj siab li no no na. Ces yog nej kawm li no ces thaum nej los pib ua Vajtswv tes hauj lwm, nej txaus siab hlub Vajtswv, Vajtswv hlub nej, Vajtswv hu nej, Vajtswv xaiv nej, Vajtswv pab nej, Vajtswv kho nej zoo lawm, nej los ua Vajtswv rau tib neeg lawm ces nws yuav nyuaj heev os. Muaj ib co mas lawv yuav mloog nej lus, lawv yuav hlub nej, ib co mas lawv yuav thuam nej ntxub nej, ib co nej thov Vajtswv pab rau lawv zoo ob peb hnub lawv tseem sawv los tawm tsam nej thiab no na. Ces thaum zoo li no lawm no ces koj tsum xav tias yog kuv ua rau Vajtswv xwb, es yog lawv saib tsis taus kuv, lawv tsim txom kuv thiab lawv thuam kuv li cas los kav liam, tab sis kuv tsum tuav rawv kuv txoj kev ntseeg kom ruaj khov rau ib hnub kuv yuav mus nqa kuv cov nqi zog ntawm Vajtswv ntag no na. Ces yus rov qab to taub no ces yus txhawb yus lub zog ces yus thiaj sawv khov kho, yus thiaj li tsis qaug, yus thiaj tsis muab Vajtswv tes hauj lwm ntawd tso pov tseg no na. Amen. Ok, nyeem rau Yauhas tshooj 5 nqe 19. Kuv mam nyeem. Yexus teb lawv hais tias, Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, Leej Tub yeej tsis ua ib yam dab tsi raws li nws lub siab, nws tsuas ua tej uas nws pom nws txiv ua xwb. Tej uas Leej Txiv ua, Leej Tub thiaj ua. Ok. Yog li mas Tswv Yexus thiaj ua tim khawv tias txhua yam Tswv Yexus ua ntawd mas yog Vajtswv pom zoo kom Tswv Yexus ua, yog Tswv Yexus ua raws nraim li ntawd xwb no na. Ces thaum koj ua raws li Vajtswv tus qauv, Vajtswv lub hom phiaj lawm ces tsis haum ib co tib neeg los, ces ib co tib neeg yuav sawv los tawm tsam koj, tab sis koj nco ntsoov tias koj ua Vajtswv tes hauj lwm, Vajtswv ntsia ntsoov koj thiab Vajtswv txoj lus twb ua tus qauv rau koj lawm. Yog koj mus ua li neeg qhia koj thiab neeg nyiam koj lawm ces koj yuav plam ntawm Vajtswv lawm no na. Ces nco ntsoov tias tib neeg yuav ntxub koj, yuav saib tsis taus koj los ywj, koj yuav tsum nco ntsoov nyob hauv Vajtswv tus qauv tus cag ntawm txoj kev ntseeg ntawm uas txoj moo zoo ntawd koj txhob khiav tawm ntawd, ces Vajtswv cov nqi zog thiab koj cov nqi zog koj ua ntawd Vajtswv muab rau koj thaum kawg ntawd no na. Ces kom peb kawm thiab no peb tsum nkag siab no. Feem ntau tshaj peb cov tib neeg hauv ntiaj teb no lawv los ntseeg Vajtswv mas lawv ua raws neeg siab xwb no na. Txawm yog lawv tus xib fwb los lawv xav kom cov ntseeg hauv ua haum lawv lub siab xwb thiab lawv kom cov ntseeg lawv los ua lawv lub tswv yim los sib haum xwb no na. Ces lawv sawv los tawm tsam qhov tseeb thiab lawv sawv los tsis qhia qhov tseeb lawm no na. Ces cov no yog txog thaum kawg yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov tseeb ces cov no cov yuav raug poob tag nrho li no na. Txawm yog lawv yuav siv Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv lub npe los ntiab dab kho mob thiab lawv yuav siv Vajtswv hwj chim los tshaj tawm txoj moo zoo coj tsheej pab tsheej pawg los ywj, tab sis thaum Vajtswv taug lawv qab tuaj tsis raws Vajtswv tus qauv lawm ces lawv yuav raug poob tag nrho li no. Ces ntawd mas peb yog ib co tshaj tawm txoj moo zoo thiab Vajtswv tes hauj lwm, yog ib tug ntseeg lawm no mas peb yuav tsum mus raws li Vajtswv tus qauv, raws li uas Vajtswv lub siab nyiam xwb, peb ua tsis tau peb lub siab nyiam li no na. Yog leej twg tseem xav ua li nws lub siab nyiam no ces qhov zoo tshaj ces nws txhob ua tes hauj lwm ntawd zoo dua nws thiaj tsis raug lub txim tuag ntawd thiab no na. Ok. Ces feem ntau tshaj mas lawv muaj ib txoj cai los tswj kav kom lawv ua li neeg lub siab nyiam xwb no na. Ces qhov no Vajtswv tsis siv lawm no na, Vajtswv tsis yuav no. Rau nco ntsoov peb ua Vajtswv hauj lwm, peb tsis yog ua neeg hauj lwm no na. Amen. Ces peb saib txuas ntxiv mus tias cov thawj yuav tsum ua zoo rau lwm tus vim Vajtswv saib ntsoov sawv daws no na. Nco ntsoov, koj yog ib tug los ua Vajtswv tes hauj lwm lawm mas koj tsum nco ntsoov tias Vajtswv yuav ntsia ntsoov na, ces koj kuj ua tsis tau ib qho kev txhaum li thiab no na. Rau lwm tus thiab no, ho lwm tus yeej ua tsis tau rau yus thiab, rau qhov Vajtswv muab txoj kev txiav txim ntawd pov thaum kawg, pov rau thaum kawg ntawd no na cov ntseeg. Amen. Ok, ces saib nyob rau Kolauxais tshooj 4 nqe 1 thiab nqe 2, ces ib tug los mus nyeem rau Efexaus tshooj 6 nqe 5 mus txog nqe 9. Nej twg npaj tau los nyeem los tau. Kuv nyeem os na xib hwb. Tso rau koj. Efexaus los? Nyeem Kolauxais tshooj 4 nqe 1 thiab nqe 2 ua ntej. Kolauxais. Ces Efexus tshooj 6 nqe 5 nqe 9 ces nqe 5 mus txog nqe 9 leej twg xav los nyeem los npaj, npaj es tus nyeem Kolauxais tag ces tus Efexus ces nws los pib nyeem. Kuv npaj nyeem. Kolauxais tshooj twg niam xib hwb? Tshooj 4 nqe 1 thiab nqe 2. Tshooj 4 nqe 1. Ces kuv nyeem li ho kuv phau xwb, kuv phau yog phau Hmoob Lees os niam xib hwb. Hmoob Lees los tsis ua cas, koj tsis nyeem raws li koj phau. Kuv nyeem saib puas yog tsis yog nej ntxiv rau kuv. Kuv nyeem peb sawv daws no ke. Nqe 1, tshooj 4 nqe 1, mej cov kws yog tswv, mej yuav tsum ua ncaaj rua mej cov tub khai, tsi xob hlub ib tug tseg ib tug. Mej yuav tsum ncu ntsoov hais tas mej koom tuab tug Tswv kws nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Lub taub hau, Paulus ntuas cov ntseeg. Nqe 2, mej yuav tsum niaj hnub nquag thov Vaajtswv, tsi xob nkeeg hab ncu ntsoov ua nwg tsaug. Txug nqe 4 los niam xib hwb? Txog nqe 2 xwb. Li tso rau koj niam xib. Ces ntawd peb saib nyob rau hauv no mas Paulus thiaj li cob qhia rau cov ntseeg hais cas peb yuav tsum txhob nyiam ib tug hlub ib tug es tseg ib tug, rau qhov tias yog vim cas Paulus qhia li no? Rau qhov peb yog cov neeg los ntseeg Vajtswv tab sis peb lub siab tsis zoo ib yam no na. Muaj ib co ces lub siab nws yuav coj haum, ib co mas nws yuav ib nyuag nkhaus zog no na yog. Txawm zoo li ntawd los peb tau ua siab ntev, peb tau zam txim rau, peb tau hlub nws, pab nws kom nws nce ib theem los rau hauv Vajtswv thiab no na. Ces yog mas thaum tias peb xaiv ntsej muag lawm no ces tus niag es nws pheej ua rau yus meem meem txom ntawd mas yus yeej tsis tshua xav quav ntsej nws li os na yog. Zoo nkaus yus rau rhuav nws, yus ntxub nws tsawv ho yus tshua xav qhia nws thiab laiv no na yog. Mas kom peb txhob muaj tus qauv zoo li no rau qhov peb ua rau Vajtswv xwb no na. Peb rau Vajtswv xwb ces tus niag ntxim ntxim ntxub ntawd los koj yuav tau ua siab ntev rau nws, koj tau pab nws qhia nws seb Vajtswv puas hloov tau nws tus kheej thiab no na. Yog peb xaiv ntsej muag lawm no ces peb yuav pab tsis tau cov niag neeg phem neeg txhaum ntawd los rau hauv Vajtswv thiab no. Rau qhov peb yeej yog ib pawg ntseeg tab sis txhua tus ntseeg ntawd nws txoj kev xav tsis zoo ib yam no na cov ntseeg. Ces yog ntawd mas kom peb yuav tsum nkag siab li no. Yog ntawd qhov txuas ntxiv mus tias yog ntawd txoj kev thov Vajtswv mas yuav tsum txhob muab tso tseg li no na. Yuav tsum thov Vajtswv tas li mas yus thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm qhov tseeb tseeb thiab. Thaum muaj tej kev sim siab los yus thiaj tseem sawv khov kho thiab mas peb tau thov Vajtswv los pab peb tas li ntawm peb ua Vajtswv tes hauj lwm ntawd no na. Txhua txhua hnub ntawd yus txoj kev thov Vajtswv mas txhob muab tso tseg, txhob muab nres li os no na. Amen. Ok, ces mus nyob rau Efexus tshooj 6 nqe 5 txog nqe 9 seb leej twg npaj tau os. Nej cov uas yog tub qhe, nej txhua tus yuav tsum mloog nej cov tswv lus thiab paub ntshai lawv. Nej yuav tsum rau siab ntso ua nej tes hauj lwm tiag tiag ib yam li nej ua rau Yexus Khetos. Nej tsis txhob ua txhaum luag pom xwb kom lawv qhuas nej xwb, tiam sis nej yuav tsum rau siab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, rau qhov nej yog Yexus Khetos cov tub qhe. Nqe 7. Yog li ntawd, nej cov uas yog tub qhe, nej yuav tsum zoo siab hlo ua nej tes hauj lwm ib yam li nej ua rau Vajtswv, tsis yog ua rau neeg. Nqe 8. Nej nco ntsoov hais tias Vajtswv yuav muab nqi zog rau txhua tus ua hauj lwm zoo, tsis hais cov uas ua qhev thiab cov uas tsis ua qhev. Nqe 9. Nej cov uas ua tswv, nej yuav tsum ua zoo ib yam li ntawd rau nej cov tub qhe. Nej tsis txhob ua phem rau lawv, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nej thiab nej cov tub qhe puav leej muaj ib tug Tswv nyob saum ntuj ceeb tsheej, nws yog tus xaiv, yog tus txiav txim rau txhua tus ib yam nkaus. Ok, tas. Ces yog qhov no mas nws zuaj kiag los ua ke lawm yom, mas tus thawj nrog rau cov koom nrog tus thawj thiab rau cov ntseeg tag nrho no na. Ces no mas sawv daws yuav tsum sib hlub sib fwm zoo ib yam li yog koj tes dej nuv yog tes twg los koj tsum rau siab ntso ua tes hauj lwm ntawd, rau qhov Vajtswv nws yuav muab nqi zog thiab Vajtswv yog tus Vajtswv uas nws txaus siab rau txhua tus huv tib si thiab nws yuav muab sij hawm xaiv tib neeg los rau hauv nws, rau hauv Vajtswv no na yom. Yog ntawd mas txawm yog tias muaj ib tug yog ua tus thawj coj nej los nej yuav tsum saib taus nws thiab, mas nej yuav tsum txhawb nws lub zog thiab mas nws thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm thiab os no na. Ho nws los nws yuav tsum hlub nej thiab nws yuav tsum saib taus nej thiab, ib leeg txhawb ib leeg mas peb thiaj li loj hlob tau. Piv xam tias nej xaiv kuv los ib tug thawj coj, tab sis nej Thov txim, pab thov Vajtswv rau kuv tso, kuv pheej fail li kiag, yog xij yog xij li kiag ib ce pheej yuav khov na. Ok, peb khoom siab ke thov pab thov Vajtswv rau kuv tso. Hallelujah, los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, koj rhuav tshem tej kev mob kev nkeeg ntawm tam sim no ntawm koj tsuas, koj kom koj hmoov tus ntsuj tus plig noj qab nyob zoo, nyob rau lub cev rau koj tus ntsuj plig dawb huv nyob dab nyoog tsis muaj feem koom rau. Faib los ntawm Tswv npe tus dab txij nyoog, dab ntuj, dab huab dab cua, tawm plaws, tsis muaj feem los tab kaum nws, koj tsis muaj feem ua rau lub cev no mob. Hauv Tswv Yexus Khetos lub npe, dab txij nyoog tsis muaj feem los ntawm lub cev thiab rau tej ntshav cia sia cia li tag nrho tib si, tsis muaj feem nyob rau no. Tus koj hloov koj tsuas txoj kev xav, koj hloov nws txoj kev xav kom koj txoj kom koj txhais tus ntxwg nyoog ntawd, ntxwg nyoog tsis muaj feem tau ib yam dab tsi rau nws. Muab nws tso rau koj txhais tes xis lawm dab nyoog li. Yexus ces koj cov ntshav dawb huv los ywg thiab qhwv nws, kom nws tau txais txoj kev muaj yeej tso koj lub hluav taws nplaim hluav taws nyob heev nplaim tshooj 12 nqe 29, consuming fire ntawd los txhua yam tag nrho tawm ntawm roj cev no mus, kom nws tau txais txoj kev thaj yeeb los hauv Tswv Yexus lub npe. Koj zoo kawg nkaus thiab koj pab nws twb zoo twb dim lawm. Amen. Amen. Ua Tswv Yexus tsaug ntau, haleluya. Nyob kiag li Tswv Yexus lub npe. Thiab qhuas Vajtswv. Ua Tswv Yexus tsaug ntau. Ua tsaug ntau niam xwb, ua nej tsaug ntau ntau, haleluya, haleluya. Ua Tswv tsaug. Ok, ces yog li ntawd kom peb tsum nco ntsoov cov no, cov no yog ib co uas nws los mus, peb xav xav tias o hais rau cov thawj xwb, nws tsis yog, nws zuaj tag nrho na. Rau tias yog nej xaiv kuv los ib tug thawj, yog nej ho tsis hlub kuv, nej saib tsis taus kuv los kuv ua tsis tau tus thawj thiab. Ho yog kuv tau ib tug thawj los yog kuv tsis hlub nej, saib tsis taus nej, kuv yuav tsis muaj cov no los koom nrog kuv ua pab pawg ntawd kom loj hlob tau thiab no na. Ces yog ntawd Vajtswv xaiv peb los koom nyob hauv Tswv Yexus Khetos mas peb zoo nkaus lub cev tej tes tej taw tej qhov muag xwb no na. Peb ua neej nyob yog peb tsis muaj qhov muag los yeej nyuaj peb, peb tsis muaj tes los yeej nyuaj, yeej tu ncua ib qho lawm. Yog ntawd mas Vajtswv xaiv peb los ua tej tes tej taw thiab lub cev txuas rau hauv Tswv Yexus, Tswv Yexus yog lub taub hau no. Ces yog ntawd mas peb yuav tsum txawj los mus sib hlub es nco ntsoov tias koj tes hauj lwm yog dab tsi los ywj, tab sis peb koom ua ke rau tiav rau qhov Vajtswv xwb no na. Es kom peb tsum muaj txoj kev sib hlub sib fwm, peb tsis txhob ua kom neeg qhuas peb xwb, tab sis peb tsum ua kom Vajtswv pom tau tias peb ua rau hauv Vajtswv qhov tseeb tseeb thiab hauv Vajtswv thiab ncaj ncees tab meeg rau Vajtswv lawm mas Vajtswv yuav caum cov tib neeg zoo li no thiab Vajtswv yuav pab cov neeg no, Vajtswv yuav nrog cov neeg no los na. Amen. Ces nyob rau hauv no qhov ntawm no ntawv Meskas tab sis kuv muab txhais ntawm no tias taug kev hauv txoj kev txawj ntse no na yom. Taug kev hauv kev txawj ntse no na. Mas txoj kev txawj ntse no mas koj tsum ntse los ntawm Vajtswv seem, txhob ntse li neeg seem os no na, thiaj li mus tau rau hauv Vajtswv tus cag ntawd no na. Ces qhov npis ntawm no, peb ua Vajtswv hauj lwm vim Vajtswv xaiv peb los ua nws tes hauj lwm no na. Peb ua Vajtswv hauj lwm vim rau qhov Vajtswv xaiv peb yom. Yog ntawd Vajtswv xaiv peb, Tswv Yexus cawm peb ntawm txoj kev tuag, cawm peb ntawm tej kev mob kev nkeeg. Thaum peb dim los lawm Vajtswv pub peb kom peb zoo lawm ces peb tshuav Vajtswv nqi. Nqi yog dab tsi? Los ua ib tug me nyuam zoo, ib tug me nyuam ncaj ncees, hlub Vajtswv, mloog Vajtswv lus thiab mus tshaj tawm txoj moo zoo, mus thov Vajtswv pab rau lwm tus thiab mus qhia kom lawv paub txog Vajtswv, lawv tau txoj kev cawm dim ib yam li yus. Ces qhov no qhov nqi yus tshuav ntag, Vajtswv kom yus ua tes hauj lwm ntawd ntag no na. Ces koj txhob xav tias o kuv yog ib tug ruam kuv ua tsis tau, tab sis koj yeej ua tau vim qhov tias yog koj mus tshaj tawm tsis tau los koj siv koj tej nyiaj txiag mus ua Vajtswv hauj lwm los yeej yog. Yog li ntawd koj nrog ib tug tham txhawb nws lub zog qhia txog Vajtswv xwb los yeej yog kev tshaj moo zoo ib yam nkaus li no na. Ces mas Vajtswv pub peb nyias muaj nyias tes hauj lwm os. Ho tus uas nws txawj nws ntse los Vajtswv siv nws mus ua ntaub ua ntawv ntawm sab kev txawj ntse. Txhua txhua yam uas Vajtswv pub koj muaj peev xwm koj ua tau ces qhov ntawd yog Vajtswv siv koj los ua lawm ntag no. Amen. Es Vajtswv pub koj, koj lub tswv yim ntse no nws thiaj nyob nrog koj mus li, koj ua los thiaj tshwm sim no na. Ces yog ntawd txuas ntxiv mus tias qhov khoom plig uas Vajtswv pub nws yuav tsis hloov siab no na. Yam uas Vajtswv muab pub peb lawm Vajtswv yeej tsis hloov siab li no na. Ces mus nyeem nyob rau Loos tshooj 11 nqe 29. Kuv mam nyeem li xwb, twb tau los. Rau qhov Vajtswv yeej tsis hloov siab rau tus uas Vajtswv twb xaiv thiab foom koob hmoov rau lawm. Amen. Koj nco ntsoov tias thaum Vajtswv hu koj los Vajtswv xaiv koj lawm Vajtswv tsis hloov siab tias, o, niag no ces kuv yuav tsis yuav lawm os no na. Vajtswv yeej hlub koj, Vajtswv txhawj txog koj, Vajtswv yeej saib ntsoov koj, Vajtswv yeej yuav pab koj li. Yog ntawd koj nco ntsoov li no, koj yuav ua koj lub siab mas muab ua tes hauj lwm kom dawb huv rau Vajtswv ntag no na. Vajtswv yeej yuav tsis hloov siab ntawm koj ib zaug li no na. Nco ntsoov li os, qhov uas peb pheej hloov siab rau ntawm Vajtswv xwb no na. Txawm koj yuav ntsib kev nyuaj siab teeb meem ntau npaum cas los Vajtswv yuav, Tswv Yexus maj nrawm nroos los pab koj qhov zaum koj raug kev sim siab ntawm ntxwg nyoog tua koj sab nqaij tawv sab ntsuj plig, tab sis Tswv Yexus twb yog tus los thaiv lawm no na. Rau qhov Tswv Yexus hu koj, Tswv Yexus hlub koj, Tswv Yexus xaiv koj lawm no na. Mas peb yuav tsum nco ntsoov hais tias Tswv Yexus nws hlub kuv, nws xaiv kuv lawm, nws yeej yuav tsis muab kuv tso pov tseg li. Yog ntawd kuv tsum tuav txoj kev ntseeg ruaj khov, kuv tsum hlub Vajtswv ntau tshaj qhov no ntxiv, kuv tsum ua neeg ncaj ncees qhov no ntau tshaj ntxiv, kuv yuav tsum tso Vajtswv siv kuv los ua Vajtswv tes hauj lwm ntau tshaj qhov no ntxiv ces Vajtswv txoj kev txawj ntse mas nws thiaj zoo nkaus li cov dej uas txhawv tas li rau hauv koj lub siab thiab rau hauv koj tus kheej ntawd, koj thiaj nquag plias ua Vajtswv tes hauj lwm tsis nco qab nkees li no na. Amen. Ces txuas ntxiv mus tias Vajtswv tsim peb los ua nws hauj lwm los ntawm nws kev hlub kev pom zoo no na. Ces Vajtswv tsim peb los ua Vajtswv tes hauj lwm mas los ntawm Vajtswv txoj kev hlub kev pom zoo uas Vajtswv hu peb no na. Ces yog ntawd mas peb neeg ntiaj teb peb tsis paub tab sis mas Vajtswv mas nws yeej npaj ib lub hom phiaj rau koj thiab kuv peb ntev thaum peb tsis tau paub Vajtswv los Vajtswv yeej xaiv peb cia lawm ces Vajtswv thiaj li pheej hwj peb hwj peb los txog hnub peb los paub Vajtswv peb los ntseeg Vajtswv los Vajtswv tseem pab peb qees mus txog thaum peb to taub Vajtswv lawm ces Vajtswv muab tes dej nuv tso rau hauv peb lub siab li lawm no ces peb thiaj yuav tsum tau hlub Vajtswv, Vajtswv hlub peb ces peb thiaj txaus siab los ua Vajtswv tes hauj lwm tiag tiag li no na. Amen. Ces mus saib nyob rau Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 thiab 27, ces ib tug los nyeem nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog nqe 8. Nej twb nthuav tau ces mus nyeem os. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 27 na. Cov no cov peb kawm kom nej thiaj paub tias ua cas Vajtswv peb luaj no na. Nyeem qhov tom qab os. Yauhas tshooj 15, neb nyeem qhov no ntej. Puas muaj leej twg nthuav tau os? Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 27 na. Qhov no mas, nqe no mas nej qhia tau rau cov lawv tsis tau paub Vajtswv thiab cov paub Vajtswv los yuav tsum nkag siab rau ob nqe ntawm no na. 26 tas, Vajtswv has tas nws nuav peb yuav tsim tuab neeg kuas muaj yam ntxwv zoo li peb, hab puab yuav muaj hwj chim kaav taag nrho tej ntseg huv hav txwv, tej noog sau ntsuab ntug, tej tsaj nyeg tsaj qus, tsaj luj tsaj miv, hab kaav thoob plawg lub nplaj teb nuav. Nqe 27, yog le ntawd Vaajtswv thaj tsim tuab neeg kuas puab muaj yam ntxwv zoo le kws Vaajtswv ntaag, nwg tsim muaj tug quas puj hab tug quas yawg. Amees. Ces nqe ntawm no kom nej tsum nco ntsoov, nej yuav siv nqe no mus tshaj tawm txoj moo zoo rau cov tib neeg uas lawv tsis tau paub Vajtswv, thiab cov lawv twb los ntseeg Vajtswv los twb tsis tau nkag siab tias yog Vajtswv yog dab tsi tiag tiag, thiab lawv muaj nuj nqis li cas rau Vajtswv lawv ho los ntseeg Vajtswv no na. Ib co mas lawv los ntseeg mas lawv lam tias mus ntseeg es vim tias cov xib fwb ntawd thov Vajtswv rau peb, peb zoo peb lam mus xwb no na, lossis mus kom txhob tau neej yaig xwb, lawv twb los ntseeg Vajtswv los tsis nkag siab li no no na. Ces nqe no ces nej yuav tsum nco ntsoov nej qhia rau tus tsis tau paub Vajtswv los tias Vajtswv txoj lus yeej qhia li no lawm, Vajtswv tsim koj thiab tsim kuv peb zoo ib yam, ces peb yog Vajtswv tus yam ntxwv, Vajtswv hlub peb, Vajtswv tsim peb nyob lub ntiaj teb, peb tswj kav lub ntiaj teb tej tsiaj txhu yog Vajtswv tsim kom peb ua li ntawd, peb thiaj li muaj poj niam muaj txiv neej. Yog li ntawd qhia tias Vajtswv yeej hlub koj, Vajtswv txhawj txog koj, thiab Vajtswv nws nyob tos koj thiab nws xav pab koj no na. Ho tus los ntseeg los tsis paub txog hais tias nws yog leej twg ces qhia tias Vajtswv txoj lus yeej qhia tias Vajtswv tsim peb muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv. Yog li ntawd mas Vajtswv hlub koj, Vajtswv yeej pab koj, koj yuav tsum ntseeg tiag tiag, vim Vajtswv txhawj txog koj, Vajtswv hlub koj heev no na. Ces peb yuav tsum hais cov no mas thiaj pab tau lawv lwm tus no, rau qhov lawv txoj kev ntseeg me me tsis tau loj hlob, koj tseem siv mus hais cov nyuaj nyuaj tob tob rau hauv no ces yuav ua rau lawv daig thiab ua rau lawv ruam rau qhov ntawd lawm. Tab sis maj mam muab qhov ntawm no qhia rau lawv tias Vajtswv hlub lawv, Vajtswv txhawj txog lawv, rau qhov lawv yog neeg, yus los yog neeg zoo ib yam, ces peb puav leej yog Vajtswv tsim los ntawm Vajtswv lub hwj chim xwb no na. Ces yog ntawd mus saib nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog nqe 8, tus nthuav tau ces koj nyeem mus lauj. Vajtswv tsaug kuv nyeem. Nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 1 hais tias, Kuv yog tsob tseem txiv hmab thiab kuv Txiv yog tus uas tu. Nqe 2, Nws muab txhua ceg hmab uas tsis txi txiv ntshua tawm ntawm kuv mus pov tseg. Txhua ceg hmab uas tsis txi txiv nws muab tav kom haj yam, txhua ceg hmab uas txi txiv nws muab tav kom haj yam txi txiv ncwm. Nqe 3, Tej lus uas kuv qhia nej twb yog ntxuav kom nej huv ntag. Nqe 4, Nej cia li txuas rau ntawm kuv thiab kuv yuav txuas rau ntawm nej. Tus ceg hmab uas tsis txuas rau ntawm txoj hmab yeej tsis txi txiv, yeej txi tsis tau txiv. Ib yam li ntawd, yog nej tsis txuas rau ntawm kuv, nej yeej txi tsis tau txiv. Nqe 5, Kuv yog tsob hmab, nej yog cov ceg. Tus uas txuas rau ntawm kuv thiab kuv txuas rau ntawm nws, tus ntawd yuav txi txiv ncw. Yog nej tsis txuas rau ntawm kuv, nej yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Nqe 6, Tus uas tsis txuas rau ntawm kuv, tus ntawd zoo ib yam li tus ceg hmab uas luag muab txiav pov tseg. Thaum qhuav lawm, luag yuav muab sua mus pov hlawv kom kub hnyiab tas huv tib si. Nqe 7, Nej txuas rau ntawm kuv thiab nej khaws kuv tej lus cia rau nruab siab lawm, nej xav yuav yam twg, nej cia li thov, nej yuav tau yam ntawd. Nqe 8, Yog nej txi txiv ncw, kuv Txiv yuav tau ntsej muag, thiab yog nej ua li ntawd, nej yuav tau ua kuv cov thwj tim. Amees. Haleluyas. Zoo kawg nkaus li. Ces yog peb pom qhov Tswv Yexus qhia ntawm no mas nws tab tom cob qhia nws cov thwj tim kom lawv to taub txog sab ntsuj plig, sab nqaij tawv txawj los ua tau ib co disciple lossis ib co thwj tim uas zoo rau hauv Tswv Yexus no na. Mas nws thiaj qhia tias nej yuav tsum nyob rau kuv, nej tsum txuas rau hauv kuv xwb mas nej thiaj txi tau cov txiv nyob mus ib txhis lossis cov txiv zoo ntawd. Tab sis tus uas nws hnov thiab nws tsis kam txuas rau hauv Tswv Yexus thiab li ntawd no ces muab txiav tawm no ces txhais tau tias thaum txoj kev txiav txim thaum kawg ntawd cov uas tsis ua raws li Tswv Yexus tej lus qhia lawm, es lawv hnov txoj moo zoo lossis lawv twb los ntseeg Vajtswv lawm los lawv tsis kam hloov lawv lub neej thiab lawv tsis txuas rau hauv Tswv Yexus tiag tiag li, es kom muaj tus cag, tus cag ntawd yog dab tsi? Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig lub cim nias os. Ces peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig lub cim nias ces yog tus cag uas nkag tau ntuj ceeb tsheej ntag no na. Ces ntawd peb tsum los ua lub neej dawb huv, neej mloog Vajtswv txoj lus thiab ua haum Vajtswv siab ntawd. Ces peb mus qhia tib neeg coj lawv los ntseeg Vajtswv ces peb txi tau cov txiv, peb tej ncauj lus yog tej ncauj lus zoo, tej lus tseeb tseeb xwb no ces cov ntawd yog cov txiv uas nyob mus ib txhis lawm ntag no, tau txoj sia lawm no na. Tab sis tus uas nws tsis quav ntsej thiab nws tsis ua tej no txog thaum kawg txoj kev txiav txim yuav raug poob tag nrho rau hauv ntuj tawg no na. Mas Vajtswv muab txoj kev txiav txim tso rau tom kawg ntawd lawm, mas Tswv Yexus thiaj los ua paj lug lossis nws thiaj los tham li no no na. Ces yog peb mus saib tias cov txiv ntawd yog dab tsi, cov txiv ntawd ces yog koj thiab kuv peb tej ncauj lus, peb tes dej num, peb ua zoo los ua phem ntawd no na. Yog ua zoo ces cov txiv ntawd txi nyob mus ib txhis, cov ua phem no ces cov ntawd nws txi tsis tau ib lub txiv li, rau qhov tsis yog Vajtswv seem lawm, nws ua raws nws siab nyiam, nws ua neeg ntiaj teb nyiam xwb thiab neeg ntiaj teb seem xwb no ces cov no raug poob tag nrho no na. Amen. Ces piav luv luv li no kom nej nkag siab. Ces yog saib txuas ntxiv mus ces Efexus tshooj 2 nqe 10, peb yog cov uas Vajtswv txhais tes puab, Vajtswv tsim peb los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, kom peb ua tau tes hauj lwm zoo uas Vajtswv twb xub npaj tseg cia rau peb ua lawm no na. Ces yog ntawd mas txhais tias peb yog Vajtswv txhais tes puab mas Vajtswv yog tus tsim peb no na. Ces yog ntawd mas Vajtswv thiaj xaiv peb los koom nrog rau Tswv Yexus ua ntawm txoj sia ntawd dhau mus ib txhis. Ces yog ntawd mas tes hauj lwm peb ua ntawm no yog Vajtswv npaj tseg cia rau koj thiab kuv peb lawm, kom peb yuav tsum nkag siab li no, peb yuav tsum ntseeg li no no na. Ho nyob Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog nqe 8 mas thaum nws tias nej nej no mas nws hais ncaj qha rau cov thwj tim ntag no na. Ces niaj hnub no nej yog cov hlub Vajtswv thiab nej nyob hauv Vajtswv txoj lus tus qauv tseeb no ces yog Tswv Yexus hais rau nej ntag no na. Amen. Ces nyob txuas ntxiv mus rau theem ob ntawm no, ua Vajtswv hauj lwm yog mus tshaj tawm. Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog nqe 8. Kawm cov no zoo zoo lwm hnub nej thiaj li, nej thiaj nkag siab Tswv Yexus cov lus cob qhia no ces peb ua Vajtswv hauj lwm ces peb tsum muaj Vajtswv txoj lus txhawb peb lub zog ces peb thiaj khov thaum lawm raug luag tsim txom los ntawm sab nqaij tawv sab ntsuj plig los peb thiaj tsis qaug no na. Peb yog ib tug ntseeg Vajtswv los peb yeej tsum muaj kev nyuaj siab kev sim siab ntau ntau ib yam lub ntiaj teb muaj, tab sis mas vim Vajtswv txoj lus yuav txoj yuav rov qab ntxuav peb huv, txoj lus yuav txoj rov qab tsa peb sawv xwb no na. Rau Vaj Ntsuj Plig yuav hauj lwm rau peb sab ntsuj plig hauv peb lub siab ntawd no na. Ces peb los saib nyob rau theem ob. Theem ob ua Vajtswv hauj lwm yog mus tshaj tawm txoj moo zoo thiab coj neeg los ntseeg no na. Ces no mas peb saib nyob rau Malakaus tshooj 16, nqe 15 16 ntawm no mas, no yog nej twg xav los nyeem tau rau qhov tias qhov peb nyeem yog kuv cia li piav yeej tau, tab sis mas kuv xav tso nej nyeem es kom cov lawv tuaj mloog peb muab tso YouTube no yom, cov tuaj mloog es lawv ho hnov tau Vajtswv txoj lus thiab na. Ces leej twg nyeem los tau na. Kuv nyeem os na xib hwb. Tso rau koj. Malakaus los? Malakaus tshooj 16 nqe 15 mus txog 16. 15 16. Malakaus tshooj 16. 15, nqe 15 16. Ob nqe xwb los niam xib hwb? Ob nqe xwb. Malakaus tshooj 16 nqe 15. Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, Mej ca li moog thoob plaws lub nplaj teb nuav hab qha txuj moo zoo rua sawv daws hnov. 16. Tug kws ntseeg hab ua kev cai raus dej yuav dim, tab sis tug kws tsi ntseeg yuav raug txim. Tso rau koj na xib hwb. Ces yog ntawd nyob rau Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 ntawm no mas Tswv Yexus hais meej meej lawm tias rau nws cov thwj tim tias kom mus tshaj tawm txoj moo zoo thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no no na. Ces yog ntawd tus uas nim no los ntseeg no mas, lo lus ntseeg no mas ntseeg cov lus uas Tswv Yexus tab tom tham nyob nws txoj lus thiab ua raws nraim li ntawd no na. Es yog nws ua kev cai raus dej no ces nws yeej muaj feem dim os no na. Tab sis tus uas nws twb tsis quav ntsej tsis ntseeg tej no ces tus ntawd ces yuav poob ntuj tawg tiag tiag li ces nws twb raug khi los ntawm Ntxwg Nyoog lawm no na. Qhov raug teem txim no mas txhais tau tias raug khi los ntawm Ntxwg Nyoog tej kev dag ntxias thiab txog thaum kawg nws yuav raug txoj kev txiav txim los ces nws raug poob lawm no na. Ces cov no ces nws tham ncaj qha rau cov ntseeg Vajtswv ntag no na, rau qhov lawv los ntseeg tab sis mas lawv tsis kam ua raws li Tswv Yexus cov lus qhia ntawd no na, es nws tsis kam ua raws li ntawd no na. Ces ntawd peb muaj coob ntau tus peb los ntseeg Vajtswv ntev ntev los peb twb tsis kam ua kev cai raus dej thiab no na. Nws zoo li no, muaj ib co lawv los ua kev cai raus dej tab sis lawv tsis ntseeg cov lus uas Tswv Yexus qhia nyob nws txoj lus ntawm no thiab no na. Ces no thiaj tias tus ua kev cai raus dej thiab ntseeg yuav dim no mas txhais tau tias koj los ua kev cai raus dej koj ntseeg mas koj yeej muaj feem dim mas tab sis yog koj tsis ua tiag tiag li ntawd ces koj yuav plam tau thiab os no. Ces nyob rau Kalatias tshooj 3 nqe 14, thaum luag muab Yexus Khetos dai rau saum tus ntoo khaub lig lawm, Vajtswv thiaj li foom koob hmoov rau lwm haiv neeg uas los ntseeg Yexus Khetos, raws li Vajtswv tau cog lus tseg rau Anplahas, thiab Vajtswv pub Vaj Ntsujplig rau peb txhua tus uas ntseeg Yexus Khetos raws li Vajtswv tau cog lus tseg lawm no na. Ces txog thaum uas lawv muab Tswv Yexus dai saum tus ntoo khaub lig lawm, Vajtswv thiaj qhib lub qhov rooj lwm haiv neeg thiaj tau los txais txoj moo zoo uas ntseeg Tswv Yexus Khetos, thiaj muaj feem los ua Vajtswv haiv neeg thiab muaj feem nkag ntuj ceeb tsheej uas yog muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig lub cim qhia rau ntawd no na. Mas yog ntawd mas Vajtswv thiaj cog lus rau Anplahas tias Vajtswv yuav foom koob hmoov pub thiab Anplahas cov xeeb ntxwv yuav thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Ces txhais tau tias yog li ntawd lwm haiv neeg yuav muaj feem los txais txoj moo zoo los ntseeg Vajtswv thiab yuav los ua Anplahas cov xeeb ntxwv thiab caj ces thiab muaj feem nkag ntuj ceeb tsheej no na. Ces koj thiab kuv peb haiv neeg Hmoob no peb yog cov neeg Gentile lossis peb yog cov neeg tsis muaj Vajtswv lawm na. Tab sis peb hnov txoj moo zoo peb los txais Tswv Yexus lawm ces peb muaj feem los koom rau hauv Vajtswv tsev neeg uas peb yog tsev neeg ntseeg los, ces peb yog Anplas cov xeeb ntxwv lawm na. Ces peb thiaj li muaj feem tau txais Vajtswv tus Ntsuj Plig lub cim nyias peb, peb thiaj muaj feem tau cov lus cog tseg los ntawm Vajtswv ntawd no, uas yog nyob rau Tswv Yexus Khetos ntawd no. Amen. Ces yog koj yog ib tug ntseeg Tswv Yexus Khetos lawm, koj los ntseeg thiab ua raws Vajtswv txoj lus, koj muaj Vaj Ntsuj Plig lub cim nyias ces koj muaj feem yog Vajtswv tsev neeg thiab yog Anplas lawv caj ces lawm, xeeb ntxwv, tub xeeb ntxwv, ntxhais xeeb ntxwv ntag no na. Ces yog nej no nyeem tas ces tshem nej lub maiv muab tso sab nraud txhob nrov nrov es lwm hnub peb tso hauv YouTube nej tuaj mloog es thiaj li pab tau nej na yom. Ces txuas ntxiv mus hais tias Yexus Khetos txib nws 12 tug thwj tim mus tshaj tawm txoj moo zoo no na. Ces yog nej mus saib nyob rau hauv Mathais tshooj 10 nqe 1 txog nqe 4, Lukas tshooj 6 nqe 12 txog 16 ces nej yuav pom hais tias nws xaiv nws cov thwj tim thiab nws txib lawv mus tshaj tawm txoj moo zoo yog li cas nyob rau hauv no na. Ces leej twg los nyeem, nyeem no kom thiaj pab tau cov tuaj mloog es nim no lawv hnov thiab yom. Mathais tshooj 10 nqe 1 txog nqe 4 na. Kuv rov qab nyeem na xib hwb. Ces ib tug npaj nyeem Lukas tshooj 6 nqe 12 txog 16. Mathais tshooj 10 nqe 1 txog nqe 4 na xib hwb. Yog mas. Yexus 12 tus thwj tim. Nqe 1, Yexus hu nws 12 tus thwj tim lus rau ntawm nws, nws muab hwj chim rau puab ntab tau dab tawm hab khu tau txhua yaam mob huv tib si. 12 tus thwj tim ntawd le hu le nuav: Ximoos tus kws hu ua Petus hab nws tus kwv Andales, Yakaunpaus hab nws tus kwv Yauhas, ob tug yog Xenpedaws tub, Filis hab Npathau. Lub no kuv tsis tshua nco tau na xwb, thov qhia rau kuv. Kuv rov qab nyeem rau nqe 3. Filis hab Npataus, Laumas, Thaumas hab Mathais kws yog tus sau se, Yakaunpaus kws yog Alafais tus tub hab Thades us. Txug nqe 4 los na xwb. Ximoos tus kws xaav kuas nws tsaav tuab neeg muaj kev ywj pheej hab Yudas Ixakali-us tus kws ntxeev sab rua Yexus. Amees, tso rua koj na xwb. Ces cov ntawm no yog cov, yog nej mus saib nyob rau hauv nej cov paub nyeem ntawv na yom, ces nej mus saib nyob rau hauv Mathais tshooj 10 nqe 1 txog nqe 4 ntawm no ces Tswv Yexus hu nws 12 tug thwj tim. Ces kuv qhia nej tias Tswv Yexus hu peb los mus ua Vajtswv hauj lwm mas peb saib hauv Vajtswv tus qauv ntawm no mas thaum Tswv Yexus xaiv nws cov thwj tim mas tsis yog tshaj tawm txoj moo zoo nkaus xwb os. Mus tshaj tawm txoj moo zoo qhia kom tib neeg paub nim no txog Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig theej neeg lub txhoj thiab muab txoj kev dim txim, kev zam txim rau neeg thiab kom muaj feem nkag ntuj ceeb tsheej thiab pub lub hwj chim lawv ntiab dab kho mob thiab no na. Ces niaj hnub no peb muaj cov ntseeg ib coob mas lawv tias o, tsis muaj dab lawm thiab ua tsis tham ua tej ntawd no na yom. Tab sis nco ntsoov Tswv Yexus tus qauv qhia cas kuv pub lub hwj chim rau nej mus ntiab dab kho mob no na. Ces yog nej cov mus ntiab dab kho mob ces nej nyob hauv Vajtswv tus qauv lawm os. Tab sis nej cov uas tawm tsam txog qhov ntiab dab kho mob no ces nej tawm rau hauv Vajtswv tus qauv tus cag ntawd lawm no na. Ces yog ntawd mas Ntxwg Nyoog tsis ntshai ib zaug li, twv nej tias nej muaj Vajtswv los Ntxwg Nyoog tsis ntshai li no na, rau qhov nej twb tsis to taub Tswv Yexus cov lus cob qhia lawm no na. Yog vim cas kuv qhia li no? Rau qhov muaj ib co niaj hnub no lawv tawm tsam qhov kev ntiab dab kho mob no na, mas lawv tsis nyiam thaj no kiag li no na, mas lawv xav nyob twg me tus tub es dab tsi los tsis ua li, tsuas tias mus rau pem lub tuam tsev thej xab nam tag ces rov qab los ces lub neej tsis hloov li no ces cov no nws tsis yog nyob hauv Vajtswv tus qauv lawm no na. Ces cov no yog dab tsi? Yog yus ua no ntau ces yus poob tau kev ntseeg no na. Dab yeej ua hauj lwm tau rau hauv cov tib neeg ntawd ua kom lawv tsis loj hlob sab ntsuj plig thiab lawv tsis paub txog Vajtswv lub hwj chim ntawd li no na. Ces yog ntawd cov no cov uas no peb yuav tau kawm yog, ces leej twg puas nyeem ntxiv? Yog tsis nyeem no ces tej zaum peb ho hla me ntsis mus. Yog nej nyeem no ces los nyeem nyob rau hauv Lukas tshooj 6 nqe 12 txog 16 na. Thaum ntawd Yexus mus thov Vajtswv pem roob, nws thov Vajtswv ib hmos kaj ntug, thiab Yakaunpaus tus tub Yudas thiab Yudas Ikhali-aus uas fab xeeb Tsw kab plam los. Es tsis tau tas. Koj nyeem txog 16, koj puas nyeem txog 16? Kuv plam los. Thaum ntawd Yexus thov Vajtswv pem roob, nws thov Vajtswv ib hmos kaj ntug. Thaum kaj ntug Yexus hu cov thwj tim los thiab xaiv 12 tug uas nws tis npe hu ua tub txib, yog Ximoos uas nws tis dua npe hu ua Petus, thiab nws tus kwv Arus, thiab Yakaunpaus, thiab Yauhas, uas Yauhas thiab Philis, thiab Npathaulomas, thiab Mathais, thiab Thoomas, thiab Efes-as tus tub Yakaunpaus, thiab Ximoos uas hu ua Xelautes, thiab Yakaunpaus tus tub Yudas, thiab Yudas Ikhali-aus uas fab xeeb. Amen. Ces yog peb pom peb saib nyob rau qhov no mas thaum Tswv Yexus yuav los xaiv nws cov thwj tim mas nws mus thov Leej Txiv ib hmos kaj ntug no na. Ib hmos kaj ntug no mas thaum uas lub sij hawm li 12 moos rau saud ces Tswv Yexus mus pib thov Vajtswv los. Ces nws thov ib hmos kaj ntug no mas txhais tau tias thaum 12 moos rau tod ces cov sij hawm tod yog cov sij hawm lawv muab hu tias yog hnub no lawm no na yog. Thaum ub mas peb Hmoob mas peb tias tseem tsaus ntuj no tab sis mas Meskas mas 12 moos kiag mus rau 1 moos ces lawv suav tias yog hnub no tseem tsis tau pom kev los tias hnub no lawm no na. Ces ntawd mas nws nrhiav cov sij hawm ntawd nws mus thov Leej Txiv no na. Nws mus thov Leej Txiv seb Leej Txiv yuav muab cov twg los nrog rau nws ua tes hauj lwm ntawd thiaj yuav loj hlob nthuav dav no na. Ces nws thov ib hmos kaj ntug ces thaum nws los lawm ces Vajtswv yeej qhia nws tias koj tsum xaiv cov neeg zoo no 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 ces nws thiaj los xaiv nws cov thwj tim no na. Ces qhov no qhia tau tias yog thaum koj yuav los ua ib tug leader, ib tug thawj coj, lossis koj yuav coj ib pab neeg nrog koj es los ua Vajtswv hauj lwm, thov Vajtswv ua ke, ntiab dab kho mob lossis li ntawd, ces koj yuav tau los ua kev cai yoo mov thiab koj tau los thov Vajtswv seb Vajtswv muab cov twg nrog koj no ces cov ntawd los nrog koj lawm no ces lawv thiaj thev tau nrog koj thiab ua tes hauj lwm raws li lub hom phiaj koj ua ua ke mus no no. Yog koj lam tau los mus ntes tib neeg xwb no ces txog thaum kawg cov neeg uas koj ntes los nrog koj ntawd lawv yuav ua rau koj qaug zog heev li no. Amen. Es yog ntawd qhov no ib qho qhia rau peb tus qauv hais tias koj tau thov Vajtswv pab rau cov tib neeg los ua hauj lwm rau koj. Yog ntawd tej thaum peb cia los tau los xaiv neeg xwb ces cov ntawd tsis yog cov Vajtswv hu, Vajtswv xaiv ces lawv los lawv tsis paub dab tsi li ces lawv los ces lawv los ua kev nyuaj siab kev ntxhov siab rau yus, txog thaum kawg yus tseem yog tus poob kev ntseeg tau thiab no na. Ces yog ntawd peb tsis to taub Vajtswv tes hauj lwm. Txhob xaiv tus tib neeg uas koj nyiam tshaj thiab tus tib neeg uas yog koj tus phooj ywg. Yog nws tsis nyob hauv Vajtswv tiag lawm nws yuav ua rau koj poob kev ntseeg tau no na. Txawm yuav yog koj phooj ywg tsis yog los yog cov los ntseeg Vajtswv lawm, yog tus Vajtswv hlub Vajtswv xaiv lawm, es Vajtswv pom tias tus no yuav ua tau Vajtswv hauj lwm thiab nws yeej hlub Vajtswv tiag ces koj yuav xaiv cov ntawd los nrog koj ua tes hauj lwm ntawm sab ntsuj plig tshaj tawm txoj moo zoo, ntiab dab kho mob mas cov no thiaj cov yuav sawv tau khov kho thiab loj hlob tau na cov ntseeg. Niaj hnub no peb xaiv ntsej xaiv muag, peb tsuas xaiv tus peb nyiam xwb no ces niag ntawd ua tsis tau Vajtswv hauj lwm li niag ntawd ces txog thaum kawg nws tsuas mus rub koj mus ua ib yam nws ua ces nej ob leeg yuav poob kev txhaum tau li no na. Nws tsis nyiam Vajtswv seem ne, ces nws kom koj ua nws thaj mas nws thiaj nrog koj, ces koj ua nws thaj ces ua thiab ua ces Vajtswv tso yus tseg tau thiab no na. Amen. Ces peb nyeem txuas ntxiv mus tias Vajtswv yog tus cawm peb dim ntawm txoj kev dawb huv los ua nws tes hauj lwm no na. Ces nyob rau hauv 2 Timautes tshooj 1 nqe 6 txog nqe 9. Kuv mam nyeem niam xwb. Tso koj nyeem. Qi rau hais tias, kuv thiaj hais rau koj hais tias, koj yuav tsum siv lub tswv yim uas Vajtswv pub rau koj thaum kuv tsa tes rau koj thiab xa koj mus ua hauj lwm. Rau qhov tus Ntsujplig uas Vajtswv pub rau peb yeej xav kom peb muaj lub siab tawv. Nws yuav ua hauj lwm rau hauv peb lub siab kom peb muaj hwj chim, kom muaj lub muaj lub siab, muaj hwj chim, kom muaj lub siab hlub lwm tus thiab kom peb paub tswj peb lub siab. Nqe 8. Koj tsis txhob txaj muag ua tim khawv txog peb tus Tswv txoj uas tsis txhob txaj muag, rau qhov uas kuv raug kaw rau hauv tsev laj cuj. Kuv raug kaw ib li no twb yog vim kuv ua Yexus Khetos tes hauj lwm. Koj yuav tsum ua siab ntev qhia txoj moo zoo, txawm yog koj raug kev txom nyem npaum li cas los Vajtswv yeej yuav txhawb koj lub zog kom koj ua tau. Nqe 9. Vajtswv zam txim rau peb thiab nws xaiv peb los ua nws haiv neeg. Nws ua li ntawd yog nws hlub peb thiab yog nws pom zoo ua, tsis yog vim peb ua hauj lwm zoo. Thaum tseem tsis tau tsim ntuj tsim teb, Vajtswv twb muab txoj koob hmoov ntawd rau peb txhua tus uas ntseeg Yexus Khetos lawm. Ok, tas. Amen. Ces yog ntawd mas nyob rau hauv 2 Timautes tshooj 1 nqe 6 txog nqe 9 ntawm no Paulus raug kaw nyob hauv tsev loj cuj. Yog ntawd Paulus thiaj sau ntawv rau Timautes. Timautes yog ib tug tub hluas uas Paulus tau xaiv thiab cob qhia nws muaj Vaj Ntsujplig puv npo thiab nws los ua tes hauj lwm nim no pab rau Paulus ntawd ces nws thiaj sau tsab ntawv los qhia rau. Ces kuv yuav tsis tham ntau ntau ntawm no, nej twb hnov nyeem qhov no lawm, tab sis kuv los tham nyob rau ntawm nqe 7. Nqe 7 mas peb cov Hmoob mas lawv muab txhais tsis tshua yog lawm, tab sis nyob rau hauv no tias Vajtswv pub tus ntsuj plig uas nim no Vajtswv tsis pub tus ntsuj plig uas ntshai no yom, rau peb no na. Thiab nws pub dab tsi? Nws pub lub hwj chim thiab txoj kev hlub nyob hauv peb lub siab. Vajtswv pub tus ntsuj plig rau peb mas tus ntsuj plig Vajtswv muab rau peb mas tsis yog tus ntsuj plig es tais caus lossis tej ntawd no na. Tab sis Vajtswv tus ntsuj plig uas muab rau peb pab peb ntawd mas yog nws lub hwj chim txoj kev hlub thiab nyob hauv peb lawm mas peb txawj tswj peb tus kheej lawm no na. Tsis lam tau lam ua dog ua dig thiab tus niag ntseeg tsis meej pem zoo ntawd na. Ntseeg meej meej pem thiab tau lub hwj chim txoj kev hlub na. Ces nws thiaj txawj tswj nws tus kheej tias self control no mas tias txawm yuav muaj kev npau taws kev chim ntau npaum li cas los yus yeej paub tias tej no yog los ntawm Ntxwg Nyoog xwb ces yus tswj tau yus tus kheej puv npo hauv Vajtswv seem li no na, ces dab nyoog thiaj tua tsis tau no. Ces txuas ntxiv mas Paulus thiaj tias txawm yog kuv yuav raug kaw los koj tsis txhob muab qhov kuv raug kaw no ib qho kev txaj muag, tsis muaj peev xwm mus qhia txoj moo zoo, koj kav tsij mus ntag no, kav tsij mus ntag no, mus ua tes hauj lwm mus tshaj tawm txoj moo zoo ntag no. Rau qhov Vajtswv twb xaiv lawm, Vajtswv twb muab tes hauj lwm no tso rau ua lawm mas yuav tsum kav tsij mus ua tes hauj lwm ntawd ntag no. Amen. Ces yog li ntawd nyob rau hauv Yelemis tshooj 1 nqe 4 txog nqe 5 no nce tej zaum peb yuav tsis nyeem yom, rau qhov tias nws ntau ntau thiab nej muaj sij hawm nej mam mus nyeem. Nyob rau hauv no ces tias thaum koj nyob rau hauv koj niam lub plab kuv twb xaiv koj lawm no na. Ces yog ntawd mas nws thiaj qhia tias thaum peb nyob rau hauv peb niam lub plab, thaum peb yuav los rau hauv lub ntiaj teb ntawm no Vajtswv yeej tso peb los na, tso peb tus ntsuj ntawd los ces los nkag rau hauv leej niam lub plab, ces los xeeb muaj tus me nyuam ntawd ces Vajtswv yeej paub peb yog leej twg lawm no na. Ces ntawd mas Vajtswv thiaj li npaj ib lub hom phiaj tias txog lub sij hawm no cov neeg uas kuv xaiv no los yuav los rau hauv kuv, lawv los ua kuv tes hauj lwm ntawd no na. Ces koj pom tias peb cov Hmoob ntawm no thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv, Vajtswv yeej xaiv peb ua ntej lawm, peb tsis tau paub Vajtswv tab sis Vajtswv yeej tsom kwm peb, Vajtswv yeej hlub peb, Vajtswv yeej tiv thaiv peb los coj peb los txog thaum peb ntsib teeb meem kev nyuaj siab kev mob kev nkeeg, Vajtswv cawm peb ntau zus, peb pom Vajtswv, peb los ntseeg Vajtswv, ces Vajtswv thiaj muab tes hauj lwm rau peb los ua li niaj hnub nej pom tias peb ua ntawm no ntag no na. Yog ntawd mas Vajtswv yeej xaiv peb ua ntej thaum peb tsis tau paub Vajtswv los Vajtswv yeej muaj lub hom phiaj xaiv peb cia lawm no na. Ces qhov no ib qho txhawb rau koj lub zog hais tias koj txhob xav tias Vajtswv tsis hlub koj, tab sis Vajtswv nws hlub koj, nws pab koj, nws txhawj txog koj thiab nws twb xaiv koj lawm. Yog peb muab tig saib peb lub neej yav dhau tas los mas twb tsim nyog peb tuag ntau ntau zaus, tab sis Vajtswv nws pab peb ua ntu zus li no na. Txawm peb raug kev tsim txom los Vajtswv pab peb ua ntu zus txog hnub uas peb los ntseeg Vajtswv, peb paub Vajtswv. Qhov peb los ntseeg Vajtswv paub Vajtswv twb yog vim muaj cov tuaj tshaj tawm txoj moo zoo ntawm no, es peb hnov txog txoj moo zoo, peb hnov txog Tswv Yexus, peb thiaj los ntseeg nws, peb thiaj los txais yuav nws ua peb tus cawm seej, es peb thiaj los loj hlob rau hauv sab ntsuj plig rau ntawm Vajtswv, peb thiaj los tau ib co me nyuam uas qhuas Vajtswv thiab nyob tau Vajtswv, yog los ntawm Vajtswv txoj kev hlub, es Vajtswv xaiv peb los ua Vajtswv tes hauj lwm. Yog ntawd peb ua Vajtswv tsaug yog peb los kawm Vajtswv txoj lus hais tias peb ua Vajtswv tes hauj lwm yog vim li cas peb thiaj los ua Vajtswv tes hauj lwm, vim Vajtswv hlub peb, Vajtswv xaiv peb, Vajtswv muaj lub hom phiaj rau peb, peb yuav tsum ua raws li Vajtswv lub hom phiaj uas yog Tswv Yexus Khetos tus qauv ntawd, thiab koj yuav tsum paub tias koj qhov khoom plig yog dab tsi, es koj cia li txaus siab ua, koj tsis txhob nyuaj siab, tab sis Vajtswv yuav txhawb koj lub zog, Vajtswv yuav pab koj, koj txawm ua mus nraig ua tau tsis tshua zoo los Vajtswv yuav pub tswv yim ua kom koj ua tau zoo tshaj ntawd ntxiv mus li no na. Ces yog ntawd peb nim no thov Vajtswv xaus rau qhov peb kawm ntawm no, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua txhua tus kub siab lug tuaj kawm Vajtswv txoj lus nrog peb, es peb kawm Vajtswv txoj lus, peb txhais hauv Vajtswv txoj lus xwb, ces kuv ntseeg tias Vaj Ntsuj Plig yuav hauj lwm nej lub siab thiab nej yuav to taub txhua yam uas peb kawm ntawm no. Es peb koom siab ua ke peb thov Vajtswv na. Hallelujah, kuv tus Tswv Yexus Khetos, kuv zoo siab ua tsaug rau koj, koj zoo kawg nkaus. Koj foom koob hmoov rau koj txoj lus ntawm no thiab koj foom koob hmoov rau peb txhua txhua tus ntawm no. Es txoj lus uas peb tau kawm thiab peb tau hnov ntawm no, nws yuav nyob rau peb lub siab mus ib txhis thiab kom peb paub ua tes dej num uas koj muab tso rau peb. Txawm yog tes dej num yuav loj thiab me los puav leej yog koob hmoov rau hauv koj, es kom peb rov qab los hlub peb tus kheej thiab peb tso cai peb tus kheej rau koj siv thiab koj siv peb los ua koj tes dej tes num mus pab rau peb tus kheej, pab rau lwm tus uas lawv tu ncua ntawm koj Vajtswv. Es ua tsaug koj los hauv Tswv Yexus lub npe, kuv thov cia koj ib leeg tau koob meej tag nrho los hauv Tswv Yexus Khetos Naxej lub npe uas zoo kawg nkaus. Amen. Ok, Vajtswv tsaug yom. Es Vajtswv foom koob hmoov peb sawv daws na. Nej